Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah, nibak malam nyoe geutanyoe ka meurumpok lom melalui channel YouTube Imran Pasé. Meunan cit seulaweuet saleuem geutanyoe saban-saban geutanyoe peuék keu junjungan alam, sidroe Nabi, panglima revolusi Islam sedunia, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kru seumangat ulôn kheun keu bandum rakan lôn nyang na bansigom nanggroe Aceh dan rakan lôn nyang na di luwa nanggroe Aceh. Kru seumangat, saleuem mandum keu ureuëng droeneuh dari ulôn tuan. Nibak uroe nyoe, syukur alhamdulillah, lôn tuan ka jeuet lôn peugét lom video live ataupun video untuk channel YouTube Imran Pasé. Teurimong gaséh cit keu ureuëng droeneuh nyang ka beurhadir bunoe untuk neujak saweue ulôn tuan nyang teungoh berduka beserta keluarga ulôn tuan, yaitu mak daripada ureuëng inong lôn ataupun mertua ulôn tuan ka geutinggai geutanyoe bunoe sinujoh. Teurimong gaséh ulôn kheun cit keu Ketua KPA Pusat ataupun Panglima geutanyoe Mualem nyang ka beurhadir neujak kunjong bak rumoh duka. Meunan cit kru seumangat, teurimong gaséh keu Pang Sagoe Teungku di Babah Krueng, daerah Sa, wilayah Samudra Pasé, beserta jajaran bunoe nyang ka beurhadir untuk neujak saweue kamoe. Teurimong gaséh keu bandum rakan-rakan lôn, anggota KPA, kader Partai Aceh, gurée-gurée bandum, teurimong gaséh nyang ka beurhadir. Alhamdulillah, nibak malam nyoe ka rhot ujeuen, ka rahmat, ka geubri rahmat lé Allah. Bunoe ka seuleusoe bandum acara di rumoh, nakeuh takhanduri bacut teuk nibak uroe keutujoh umi kamoe, yaitu Hajjah Fatimah binti Teungku Haji Muhammad Qari. Nakeuh mak tuan daripada ulôn tuan. Teurimong gaséh keu ureuëng droeneuh. Nibak malam nyoe ulôn tuan lôn neuk sapa cit keu bandum rakan-rakan nyang na nonton channel YouTube Imran Pasé. Rakan lôn nyang na di Aceh Tamieng ataupun Kuala Simpang, Kota Kuala Simpang, saleuem dari ulôn tuan. Rakan lôn nyang na di Kota Langsa, saleuem cit dari ulôn tuan. Meunan cit rakan lôn nyang na di wilayah Aceh Timu ataupun Peureulak, Kota Idi Cut, Idi Rayeuk, nyang na di Alue Nireh, saleuem dari ulôn tuan. Meunan cit rakan lôn nyang na di Kota Pantol Labu, saleuem meusen keu ureuëng droeneuh mandum. Rakan lôn nyang di Aceh Utara, saleuem keu ureuëng droeneuh. Rakan nyang di wilayah Kota Pasé, Lhokseumawe ataupun wilayah Samudra Pasé, saleuem dari ulôn tuan. Meunan cit rakan lôn nyang na di wilayah Batée Iliek ataupun di Bireuen, mulai di Tutue Krueng Mané sampai Krueng Batée Iliek, saleuem meusen dari ulôn tuan keu ureuëng droeneuh mandum. Teurimong gaséh. Meunan cit keu Syek Prieh, Syek Prieh dan rakan-rakan nyang ka beurhadir bunoe neujak saweue ulôn tuan nibak uroe sinujoh, teurimong gaséh nyang that lambong keu ureuëng droeneuh. Teurimong gaséh cit keu rakan nyang na di Pidie Jaya, ataupun di wilayah Pidie Jaya, kader Partai Aceh dan jajaran KPA, teurimong gaséh keu ureuëng droeneuh mandum. Lôn lakée meu'ah cit nibak rakan lôn, gurée lôn, Said Farul Raji, lôn hana bisa beurhadir, hanjeuet beurhadir bunoe nibak acara nibak rumoh droeneuh nyang teungoh berduka, yaitu ureuëng syik droen ka geutinggai geutanyoe di Matang. Teurimong gaséh keu rakan lôn nyang na di Pidie, wilayah Pidie, Bang Mahfud, Ketua DPRA, Ketua DPR Kabupaten Pidie, teurimong gaséh keu ureuëng droeneuh mandum beserta jajaran. Teurimong gaséh keu rakan-rakan lôn nyang na di wilayah Aceh Rayeuk. Aceh Rayeuk, teurimong gaséh keu ureuëng droeneuh mandum. Dan rakan lôn nyang na di wilayah Kota Banda Aceh, teurimong gaséh. Nyang na di Sabang, kru seumangat, saleuem. Pak Wali Kota Sabang, Teungku Agam, saleuem dari ulôn tuan Imran Pasé, sinoe di gampông, di Nisam, keu ureuëng droeneuh. Teurimong gaséh keu rakan lôn nyang na di Pulau Simeulue, Abah Simeulue, Bang Helmi, Bang Helmi Simeulue, teurimong gaséh. Bang Rahmat Simeulue, assalamualaikum Bang. Kru seumangat bandum, saleuem keu rakan nyang na di Simeulue. Dan meunan cit rakan lôn nyang na di wilayah Aceh Jaya, teurimong gaséh Bang Azhar. Teurimong gaséh Bang Bos, keu ureuëng droeneuh, saleuem nyang dari ulôn tuan nyang that lambong keu ureuëng droeneuh wilayah Aceh Jaya. Kru seumangat keu rakan lôn nyang na di wilayah Meulaboh, hinan meunang Partai Aceh sabe, kru seumangat. Saleuem lôn tuan keu rakan-rakan anggota jajaran KPA wilayah Meulaboh dan Rakan-rakan lôn kader Partai Aceh anggota DPR Meulaboh, kru seumangat. Assalamualaikum ureuëng droen mandum, saleuem dari ulôn tuan. Meunan cit rakan lôn nyang na di wilayah Nagan Raya, kru seumangat. Saleuem meusén keu ureuëng droeneuh, Panglima Nagan, kru seumangat, TA Beutong, saleuem dari Imran Pasé. Meunan cit rakan lôn nyang na di Abdya, saleuem keu ureuëng droeneuh, Bang Hendra Fadli, kru seumangat, Bang Hendra Fadli. Meunan cit rakan lôn nyang na di wilayah Aceh Selatan, saleuem. Saleuem mandum keu wilayah Aceh Selatan, rakan-rakan nyang na di wilayah Aceh Selatan. Saleuem dari Nisam keu ureuëng droeneuh. Kru seumangat rakan lôn nyang na di wilayah Subulussalam, kota Subulussalam. Saleuem Raja, Panglima. Raja Subulussalam, saleuem keu ureuëng droeneuh. Rakan-rakan lôn nyang na di wilayah Singkil, saleuem keu Panglima Singkil. Keu Teungku Agam Singkil, Agam Kuala, saleuem dari lôn tuan. Dan rakan lôn nyang na di Aceh Tenggara, Yahdi Hasan, kru seumangat, maju terus pantang mundur. Bapak Bupati, Bapak Raidin Pinam, assalamualaikum Pak, dari Nisam, keu ureuëng droeneuh nyang na di Aceh Tenggara, Kutacane. Saleuem meusén cit keu rakan lôn sahabat nyang na di wilayah Gayo Luweus. Saleuem meusén keu Bapak Bupati Gayo Luweus, Haji Amru. Assalamualaikum Pak, dari Imran Pasé. Bandum lôn sapa ureuëng droeneuh bak malam nyoe. Dan hana tuwoe lôn cit keu abang lôn nyang na di Aceh Teungoh ataupun wilayah Linge. Khusus jih nyang na di Binéh Laôt Tawa di Keunawat. Assalamualaikum Bang Habib. Saleuem keu Dani inan di Keunawat beuh. Saleuem dari ulôn tuan. Kru seumangat keu rakan lôn nyang na di wilayah Bener Meriah. Assalamualaikum Wak Wong, Bener Meriah. Tawa, Bener Meriah, Mustawa, assalamualaikum jajaran PA KPA di Bener Meriah. Saleuem dari wilayah Pasé, dari Nisam. Imran Pasé keu ureuëng droeneuh mandum. Teurimong geunaséh. Bandum ka abéh lôn sapa nyang na hinoe di nanggroe. Jinoe lôn keuneuk sapa rakan lôn nyang na di luwa nanggroe. Assalamualaikum Denmark. Kiban ka, Teungku di Denmark, saleuem mandum nyang na di Denmark, di Kanada. Saleuem mandum nyang na di Norwegia, Swedia, Malaysia, nyang na di Filipin, nyang na di Thailand, nyang na di Singapura. Mandum-mandum saleuem lôn tuan keu ureuëng droeneuh. Terkhusus keu Abu Syik ureuëng gasien nyang na di Kanada. Semoga sehat selalu. Dan pendukung Abu Syik nyang na di Aceh, sidroe dua, semoga ureuëng droeneuh beubagaih puléh sakét. Ha? Ureuëng hina ulama neujak dukong. Neujak dukong ureuëng hina ulama Aceh. Ureuëng bela ulama.